Umben siang pakiding, tiba di tokkonan tado'. Inilah suasana di tokkonan tado' saat ini. Mari kita saksikan. Di rumah sini sebagian, lu. Di rumah sini sebagian, cabut ya. Bandara katulun na tungtama situ. Sampai tungtama. Ya, lari, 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 lari. Ayo, bisa, bisa, bisa. Masuk dulu. Mundur dulu, mundur dulu, mundur. Ya, tunggu, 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 tunggu. Bisa dibuka ininya? Bisa. Bisa didorong, Pak. Bisa. Ini. Tuhan, kasihan melawan sakit, ya, kasihan. Kong penonton ni pia. Daka wajana lan na tae' lan. Perlu dipemasese. Satu to, dua to. Kandidat. Iya. Kandidat dua rekio. Satu, dua to, iya, mau kau. Kandidat nasang te. Oh. Nah, itu dia, bagus itu. Kalau sadar kamera sedikit ndak masalah. Aku pakuroba jadi orang barat to. Baine ballo nasang lan sia muane ballo. Masuk di channel kandidat. Pemasese itu. Hah? Nasolas kan na jole pemasai bangona. Jadi ke pisah-pisah to kua. Le, kena baine ballo iya ta. Ya. Iya mara to kopi masese. Aku na baine ballo nasang semuanya ballo. Jadi kupalaku mali' lako kita, tarampo dete, den te la tasipa'kadai sola nasang. Tu pebungka' kada tu sementara mau dipasara' acara ma'penduan penyerahan pelayanan tu la napanata Majelis Gereja Jemaat Pniel Perumnas, la nasorong lako Majelis Gereja Jemaat Rebon. Acara ma'pentallun iamatu sangbuku kada mali'na sia kada belasungkawa lao lu jomai Jemaat Pniel Perumnas. Acara ma'pena'pa' sangbuku duang buku kada mali' la naparampo keluarga tu la nasowanan tomatuanta Bapak Naningsih. Na acara ma'pelima iamotu acara penutup. Tu mengkamiki tama acara ma'penduan penyerahan pelayanan lako tu la unnalai te, la unnala katan na baik jong muka. Terima kasih kepada pemandu acara yang memberikan kesempatan kepada kami mewakili Majelis Pniel Perumnas bersama dengan keluarga dari Makassar. Salam. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati tu disa'bu Ambe' Indo' lan te lili'na Rembon. Yang saya hormati kepada pihak pemerintah, baik dari camat, kepala kampung atau lurah, RT. Yang saya hormati Bapak anggota dewan yang hadir, yang saya hormati segenap majelis Jemaat Rembon, yang saya hormati Bapak Ibu, saudara-saudara, kakak adik, anak yang hadir di pelataran duka ini. Sebelum saya serahkan surat pelayanan dari Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas Klasis Makassar Tengah kepada Jemaat Rembon Klasis Rembon, saya akan menyampaikan sedikit kronologi terpanggilnya saudara orang tua kita siulu', na kami ampang tumampana langan Puang Matua. Dengan hormat saya sebut namanya Bapak Ruben Siang, ianna lan keluarga tasa'bu Papa Narani. Raja Jemaat Pniel Perumnas menyampaikan salam hormat kepada segenap majelis Jemaat Rembon, Klasis Rembon. Ini penyampaian, dan tolong Bapak sampaikan salam hormat kami kepada Majelis Jemaat Rembon. Dan seterusnya, saya akan menyerahkan surat pelimpahan pelayanan dari Jemaat Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas Klasis Makassar Tengah kepada Majelis Jemaat Gereja Toraja Raya Klasis Rembon, Jemaat Rembon yang saya akan bacakan. Gereja Toraja, anggota PGI, Klasis Makassar Tengah, wilayah 4. Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas, Jalan Todopuli Raya nomor 130. Nomor surat 001/A1/IPP/I/204. Lampiran, penyerahan pelayanan. Yang terhormat Majelis Gereja Toraja Jemaat Rembon, Klasis Rembon di Tanah Toraja. Salam sejahtera dalam Tuhan Yesus Kristus. Sehubungan dengan terpanggilnya oleh Bapa di sorga yang dikasihi almarhum Bapak Ruben Siang pada hari Minggu tanggal 7 Januari 2024 di Makassar, Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas, Klasis Makassar Tengah, telah melaksanakan pelayanan dan pelepasan jenazah pada hari Selasa tanggal 9 Januari 2024, berdasarkan rencana keluarga bahwa jenazah almarhum Bapak Ruben Siang dibawa ke Jemaat Rembon, Klasis Rembon, maka pelayanan selanjutnya kami serahkan kepada Majelis Gereja Toraja Jemaat Rembon, Klasis Rembon. Demikian surat pelimpahan pelayanan ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerja sama yang baik diucapkan terima kasih. Tuhan kepada gereja senantiasa menyertai kita sekalian. Teriring salam dan doa Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas, Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas, Ketua Pendeta Oktavina Lago, S.Th., Sekretaris Penatua Insinyur Aris Tiku Padang. Demikian surat penyerahan yang kami bawa dari Gereja Toraja Jemaat Pniel Perumnas. Selanjutnya akan saya serahkan kepada Majelis Gereja Toraja Jemaat Rembon. Kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Lu dio mai kami Majelis Gereja Toraja Jemaat Rembon, kitarima te pa'kamayan sitarru'na. Susitu mangka disituru' tu tu'tun lan tata Gereja Toraja, kumua sangadinna susinna te mai pa'kamayan, dikuana ma'din tu mengka marampa' dipatu'tun susi lan attu totemo. Belanna iate torro tomatuanta siulu' mendadi anggota jemaat dio Jemaat Pniel Perumnas, na lan attu totemo rampo tama te inan la te tongkonan. Jadi, lu dio mai kami Majelis Gereja Toraja Jemaat Rembon, kikua kitu lakomi passambayang lako torroan ambe' indo'. Majelis Gereja dio mai Mangkasa', ke sule komi ungkolik lalanni, na anta' komi Puang mirampo salama'. Kutolopa kurre sumanga'. Iamoto tu acara penyerahan pelayanan tu mangka dipogau', dikua iannate dikua kurre sumanga'. Totemo la mentamaki acara ma'pentallun, sangbuku duang buku kada mali' lu dio mai keluarga, na la naparampo tomatuanta Bapa'na Ningsih. Kurre sumanga' tu kesempatan disoronganna selaku wakil keluarga. Selamat pagi. Shalom. Salam sejahtera untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kukua tabe' tingayo boko'ku sama siman kanan kairingku. Lalakona sa'buran tokoh-tokoh masyarakat, sa'buran to ma'parenta, dalam hal ini Ibu Camat Rembon, Camat Kurra, Ibu Lurah, Camat Malimbong, Ibu Lurah Rembon, la sa'buran anggota dewan yang terhormat, tu ma'diorengan, bahkan iatu la ma'calonna te lako. Tabe', torro indo', torro ambe', kuposimu'na, lako mintu' hamba taulan, simanna lako kita sola nasang. Kikua iate kami inde ta'do. Nalambi'kan besse nalangkan tu nia'na manuk-manuk. Apa kikua la ditulak rika langi', la dimanangngai rika tu napasanda simisatu. Tae' ki la nasala uran nalendae pora-pora. Susimo te tatingayo totemo kialami rumpun keluarga inde ta'do. Te siumu'ki kakangki. Nakabe ampang mo ia to tumampana, beranta belanna nakamali' mo ia. Kikua dio mai keluarga inang buda mamali'mi lako kami sola nasang mintu' keluarga. Iatonna masaki te siumu'ki. Tonna masaki saki ulunna tikuramban beluakna. Kusanga tangia kumanna biasa nai to mekutana nakua, matumba-tumba siamira papa arami. Iamoto kikua na mamali' kumi lako kami la'bi raka lako te siumu'ki depo tungara. Tontong bangkomi mamali' lako kami. Anna urungi ka'tu angin di pudukna. Tonna mirangimi kareba. La ullinggui pembicaraan. Lalanna mai to HP, Facebook, WA, SMS. Indemo to minai kumua, saba' ponno mamali'mi lako kami, mekutana-tana mokomi lako kami kumua pirammora, ba'tu la dibasiara ka dio mai tu papa arami. Akhirnya, iato pekutana iato terjawab tena melambu'. To kumua, iate siumu'ki, iate batang rabuk, dibasia di Manggasa, ullambi' tokkonanna. Ana siterru'na kikua, bokoranna te disanga mamaran mata kamatean, ma'kurre sumanga'kan. Pertama, ma'kurre sumanga'kan lako pihak Jemaat Pniel Perumnas Makassar Tengah. Solana te siumu'ki kakangki disimayamkan dio Manggasa. Situru'-turu' komi tallung bongi umpogau' tu disanga pelayanan. Umpatale ambun kadanna Puang Matua, tu la menjadi penghiburan lako mintu' keluarga. Anna urung totemo kikanassai kumua ganna' tu mamali'na jemaat dio Manggasa, rampo duka pa miantar inde te mipasibuttuan pengarahan dari jemaat, tu mangka natarima jemaat Rembon. Kurre sumanga' lako mintu' rombongan lu dio mai Manggasa, tangkulambi' la sussa'bu komi simisa-misa. La pihak ambulans ba'tu sapirinna, dan mintu'-mintu'na rombongan dio mai Manggasa kita la pekikua kurre sumanga'. lako kamu sola nasang. Belanna tontong minanta Puang Matua, ammi rampo umbangkan duka te siulu'ki ba'tu iate batang rabuk, inde te naminang. Sidaruna kurre sumanga' duka lako anak-anakku to mangura. Bahkan den to matua, umbai denmo tu ma'tammu lu bia batas sepanjang Tana Toraja, tang sa'ding kumi bolo, tang sa'ding kumi angin, lontang mite batang rabuk, anna rampo inde te. Kurre sumanga' duka lako torroan indo', torroan ambe'. Tu bu'tu dumi ba'tu pira-pira nanginan. Lako mintu' hande taunan. Tu sisolangkan ma'dokko allo totemo. Belanna mamali'mi, belanna marinting komi. Lako te siulu'ki do. Iamo to kikua, kitola pe kikua kurre sumanga' tu mintu'na to. Dan sitaru'na dalam pelayanan lan kama'dongkoan totemo, denmiki tu ma'dokko diong, ma'dokko daong, la'biraka umbai denmiki tu tang nalambi'i sorongan sepu' ba'tu sorongan tole', la'biraka tu sanga taduan wai lassu, tang ganna'-ganna', ba'tu la'biraka tu disanga penyambutan dio mai keluarga, mate' makomi tu nalambi' passalama'ki, apa to kikua mane mangkasiaki te disanga tammui salama' Natal dan salama' Taun Baru, disanga bangmo to kumua salama' sola nasang. Kitolapa kikua kurre sumanga'na lako kita sola nasang tu ma'jorongan. Tae' kiruppa sola rinding paleko'na mananga banua. Dan la kutappaki kukua selaku keluarga, wakil keluarga, ko den mane te kadangku ti dendingku ti dende mata wasen, kukua iate melona, to tamanna, tangnga'mi tu melona, ko la mibasure, ko iate tangnga'na penammi, ko pasure lako aku to sebagai wakil keluarga. Mabako kebako kikua, ke tibalukki banuanta sola nasang, la malena, la torrona, masakke ko kimasakke, maribindis sola nasang, umbai pada mato, kurre sumanga'.